Munenchiremo yokubakonya abantu bakiriwe n'umuchando bw'echinda nigo ekyombe ya Simba Arati Foundation yachakira umuroberio bwo kubasibya nabayo kubabekereryogo abantu abo bakire n'umuchando yo litkolya rero umuroberio nigo korekana asensemo ya tabaka imeye bunge ya South Mugrango county ya Kisii no muri Ketonde mo Stephen naikira nasayo nabo twarganira robot rwabene asega ngego kine birengo byobochenu ime ya Kisii ekyombe gya Simba Arati Foundation nigo gyachakire komigereri na gosoa ase binyoro asoko ligya bali babwate chinda na kubabwenia Litkulia rero ase mirobiri litubwate menge mune ekyombe kya gabana Simba Arati rero se mirobiri tubwate no uliwo goseli chinda ase binyoro byito litkulia rero tuachira ase kinyoro gya South Mugrango gaige constituency yaito astoko ene kinga chinda cyanyale ko bachigo selgwa ekyagera twanyorire ngese binyoro byaito obotakano buroiri bw'ichinda ibogenderete ko iremeri igo litukolia rero twaikire gaiga twanyorire bali abarwaire no bali gaiga wetrase community health workers banyale ko babagosibigwa bakorwaligwa nabo igo chinyomba chiri bamenyete cyanyale ko bachigwa kweliogo rero nige sabari ya chakera rio toyo ewadi ya tabakasa bwate chinda basibigwa amagoro na kubwenigwa inse yo morobirio yorarande ase chiwodi chionse 45 chia Kisii wana bombwate sita ye chinda yarandire karibu endoche miaka ebere nakira asante sana soko ndetera malio bomongeno na sore ga kinarabire ni chia ira ni abana chia kure cheitiru Simba Arati yochirusire omuchando yo gocha teritangani chigasira nande cheiroreire nigo chiarachandira omwana oyo engaki entambe inche chiakara chikumori torochi no torama na inche nabo chiguturuka nkondikire mankonyera abana akonyo bachandikire twara bigire report ase asabagambi kininde mabatana banyikitari ngoja bale lakini rero makore kimoikiranire twakire mbya mwana zise amaliyo mwaletire kuna sema ya Simba Arati omuchando bw'echinda nigo korentu nebirengo bya inse byobochenwa ebigwetero muroberio yo abamenyi barase emigubu na barasira obochenu abantu baitu barabakongu uko batebinganto chinda ngwena kire bagotaka barusibu n'ekipini lakini teri rais korusibu n'epini oraleta tetanus usomoletere uburwaire bundo bwa atwale bundi syamaguru instead yoko moleta story tembe kama konya. Kuna shida nyingi, sio funza peke yake. Kuna mayatima, kuna magonjwa, kuna shida mbalimbali. Tupeane muda ili watu watulie kidogo vile ameanza hivi na tunajua tutafaulu. Community health workers yabaiga bari binyoro bireke korana butugutumika ntobe tukubabwatia koene kinga barwaire bari mbabwate amaliyo gari mbaendete kunyatumia nabo igomba genderete koene kingo bochenu mbole chinyombe ekyo nabali abarwaire abanyene n'abachenu esa bali yetaya kumurekera chinda nigo yachakire South Mugirango abwasa matukale bosio era ike chibunge chonsi kianda chia Kisii Koripoteri ya Ndizi TV Elietaliane Ndemo Stephen